Pamiarsa, pemerintah Kabupaten Badung setata mautsaha nincapang pamargi vaksinasi tahap kaping kalih majeng krama wreda sane durung jangkep. Satgas COVID-19 Badung nureksain, kantos tanggal 12 Desember wilangan krama wreda sane sampun polih vaksinasi jangkep kantos langkungan 34.000 diri. Juru bicara Satgas COVID-19 Badung, I Gusti Ngurah Gede Jaya Saputra maosang, anceng krama wreda sane durung polih vaksinasi jangkep kantun ring sor wilangan 70,8%, tur pamarginnyane sampun kantos 56% utawi langkungan 100.000 diri, saking anceng langkungan 200.000 diri. Manut dane, wilangan sane sampun nglangkungin anceng vaksinasi inggih punika majeng nakes, kantos langkungan 8.000 diri, saking anceng sane sampun katetapang langkungan 5.000 diri. Raris majeng petugas publik miwah krama sane jenek ring green zone, kantos langkungan 100.000 diri, saking anceng langkungan 50.000 diri. Selanturnyane majeng anak alit mayusa 12 kantos 17 warsa sampun mamargi kantos langkungan 100%, saking anceng langkungan 50.000 diri. Yadiastun asapunika, kauningin rata-rata vaksinasi tahap kapertama ring Kabupaten Badung sampun nglangkungin anceng sane sampun katetapang. Minakadi nakes sampun langkungan 8.000 diri inucap. Petugas publik miwah krama ring green zone sampun langkungan 200.000 diri. Indik pamargin vaksinasi tahap kapertama, wenten kalih anceng sane durung tinas, inggih punika kategori majeng krama wreda kantos langkungan 30.000 diri, raris kelompok rentan miwah krama wenten langkungan 100.000 diri, saking anceng langkungan 200.000 diri. Raris indik vaksinasi anak sane mayusa 12 kantos 17 warsa sampun kantos langkungan 50.000 diri. Parwata, Bali Post nguningayang.